Jadi di hamuna ito, memang boto hami do boha lungun ni rohami ito. Alai boha baenon, nga i do hape jambanta di bebena. Ingkon dijouhan halak lae. Jadi dalam arti kata, tasogot ma ito martangiang margogo, asa tibu tarapul rohamuna ito da. Suang songon i angka bere nami, tarlumobi ibo tu Lilis. Alana ho nama pangganti ni bapa. Tagamon ibo ho. Malo-malo ma ho angka bere nami, mangan angka bere, angka iboto na opat. Suang songon i bere semangat, lihat tu omak semangat ya. Pande-pande, kita malo-malo ma ho angka bere nami. Alana ho nama pangganti ni bapa. Jadi laengku na burju, on nama parsirangan di hita lae. Ulos parsirangan di hita lae. Manapuk na uli ma on lae, ibo, tarlumobi tu pomparanmu. Anggiat sehat-sehat nasida pe di joloan ni on. Molo tung pe antong hakurangan nami, langsung hami di joloan ni on. Maafhon hamu ma hami sian hakurangan nami. Jadi pasahat hami ma lae ulos saput, ulos parsirangan tu ho apala saput. Jala ma ia buam.